Porazím ho a idem do druhého kola, som presvedčený. Chceš vidět, co je dřína, kup si kolo Ukrajina. Tak... Prostě nik sa mi nemôže, zabiť ma musia. Četas Cezar, ke mne! Ano! Dominik je proste typologicky na to super, že víťazstvo nad ním by sa hneď mohol hradiť aj medzi výkony večera. Pretože by to mohol byť proste taký dirty fight, dogfight. A myslím si, že to je pre mňa to je veľká motivácia, že ide so mnou, takže určite budem hladný, namudený. U mňa hrá za prospekte skúsenosti to, že som lepší fighter, si myslím, takže... Stále som hodný podávať proste špičkové výkony a potvrdím to s Dominikom. Porazím ho a idem do druhého kola, proste som presvedčený. Baví ma ten koncept tej pyramídy, pretože je to veľmi akože náročné celkovo a ja rád vyhľadávam ten komfort. Úspech v tomto turnaji bolo zase niečo akože pekné, no. Ja to beriem akože v mojom veku, že urobiť takú dieru do sveta týmto turnajom, že by sa mi podarilo rovno zvíťaziť. Takže takto to vnímam, že je veľká vec, ktorá by ešte mohla stále zapísať sa hrubými písmami v tej mojej kariére. Rameno, ale by... Arman, takto nepoje Arman. Luka, neotačaj chrbát, ty. Vyhral som. Porazil som ho. Šmejda malého. Keď človek dlho nezápasí, tak samozrejme niektoré tie veci treba dorobiť. Ja myslím, že sparingmi sme to vynahradili. Pevne verím, za mňa, akože, že to by mohlo v tom druhom kole, že by mohol Pirát to ukončiť. Možno aj ten knockout by tam mohol sadnúť. Cítim sa po forme. Cítim sa v big forme. A to je ten deficit kamlerický, neviem, nesedí. Najnepríjemnejší zápas sa odohrá zo 4. na 5. Tá váha vyjebaná. Potom už si pochutnám. Hamburgerky mám dnes veľmi rád. Domino, ty si sympatik. Tak ťa papám. Ahoj. Z práce do práce, kámo. Pro věci, máme pro zabijáka, dostane kostičku, protože byl hodnej. Tak. Jdem se být. Ale typ sport game changer. Je to pro mě samozřejmě příležitost. Peníze jsou moc hezký, ale jak už jsem říkal několikrát, já mám počkat zápas s Pirátem, je to můj největší zápas. Zkušený borec, velký jméno, bývalý šampion. Co víc si teď můžu přát. A je to pro mě obrovská příležitost se ukázat na téhle scéně, že Octagon tady prostě krajuje, tady na Slovensku, v Německu, takže určitě obrovská příležitost pro mě. Jsem se dozvěděl o Pirátovi, neváhal jsem ani vteřinu, tady taková nabídka se neodmítá. A hned jsem věděl, jestli mi chce zápas a proto udělám maximum. Gameplan máme, stejně vím, že se změní po první ráně, takže to ani nemám moc cenu. Fíza je, teď budu dělat váhu, bude to odbojit. Piráta čekám tvrdý zápas. Máme to 3x5, vím, že už byl i v pětikových bitvách. Je těžký ho ukončit, to určitě, ale je to jenom člověk, samozřejmě má víc zkušeností, ale to nic na věci nemění, že já budu bojovat a budu dělat maximum pro vítězství. Četas Cezar, ke mně, sednou, pac, druhou, tak, pusu. Bez rukou, že? Bez rukou, jo? Koukej. V rámci přípravy a v rámci regenerace jsem začal jezdit na kole.
No, pěkně si tím vyčistím hlavu. Já jsem takový extrovert, ale občas potřebuji být sám. Tak si vždycky půjčím nějaký městský kolo a jedu tady na cyklostezku. Takzvaně, chceš-li vidět, co je dřina, kup si kolo Ukrajina. A teď poslední etapa Tour de France. Jít! S Matem jsme se setkali jednou na kempu, takže jsme spolu aj spárovali. Takže vím, že je to šikovný kluk, ale to přátelství jde stranou, jako v ty kleci, že jo, tam prostě budeme proti sobě stát a každý si budeme chtít dát do řepy a jeden z nás bude muset vyhrát, jo, takže tam to bude plná nenávist, ale v kleci a pak za klecí to už jako neřešíme, dáme klidně plezničku vychlazenou, úplně v pohodě. Váha, jak jsem říkal, to je největší hříšek teď v poslední době, protože jsem nabral. Jsem milovník piva, miluju pivo, jako víceméně jak se vaří, všechno ten průběh, jak jezdím do malých pivovarů na prohlídky. Takže to mě asi chybí, to pivčanské mě chybí nejvíc, no, v té dietě. V dietě už jsem trošku protivnější, no, už to jde cítit asi, už jsem takový jako starý mrzout protivou. Takže už se těším, až to bude za mnou, jo. Já říkám, ten zápas je za odměnu, nejprve tedy dojít aspoň do toho zápasu bez zranění, pak udělat ta váhu a pak ten zápas je za odměnu, no. Musím vyhrát bonus večera, abych byl na 4., protože Paradiser má 4 a pak bychom měli oba 2 4 a on teď Paradiser přestoupil do 7. To by nám mohli udělat zápas, speciální opas, typ sport, badass motherfucker, nebo něco takového. Jako prostě dva borci, co vyhrávají ty výkony večera, tak ale musím teď porazit Mateho, to je důležitý. Pak bychom mohli udělat takový pás a prostě o něj bojovat, diamanty, čeští zlato by to mělo všechno. Typ sport by tam měl logo, jo, můžeme něco takového vymyslet. Už začíná chsát, tak já jedu. Uvidíme se ve Varech. Ahoj. Ahoj, kamarmane, zamaluj mi. Posledný oný. Tento týždeň ešte v Umurci a Libáne, ne? Hej. Ibi? Idem sa prezliesť, dám tú rozsvičku trošku na nožky na radejka a ideme na to, hej? Erhan Kartal je kvalitný, super tvrdý, štýlovo podobný mne a myslím, že to bude atraktívny zápas, kde by som už konečne v živote mohol dakedy predviesť aj niečo iné ako chaos, čiže konečne možno ukážem aj viac MMA ako len bitku. Tipsport Game Changer je veľká výzva pre každého bojovníka, som rád, že som v tej hre. Nedošiel som sa len zúčastniť, ale ukázať maximum, že sa môžem byť s tou najväčšou špičkou, ktorú momentálne máme. A mne nejde až tak o peniaze, ako o to, že sa môžem rovnať a pobiť, zabojovať s tými najlepšími. Samozrejme, tá finančná odmena je pekná, určite ti to vylepší nejaké veci, ale chvála Bohu, mám zdravé ruky, nohy a viem zarobiť peniaze aj inak, čiže nie je moja motivácia peniaze. Erhan Kartal, z toho, čo som ja mal možnosť vidieť, tak je veľmi podobný Vlastovi a v tom zápase ako keby vždycky chcel mať posledné slovo. On nikdy z nejakej prestrelky neodchádza bez úderu, takže čakáme tam veľký ohňostroj. Za posledný rok, čo sa pozeral na svoj vývoj, tak veľa sa tam to nezmenilo okrem tej mentálnej stránky, že rok som mal pauzu, mal som 2 operácie. Hovorím, hlavne hlava zosilnila, mentálne som silnejší, lebo po takýchto zraniach, jak som mal ja, garantujem, že 99% ľudí by nenastúpilo tak rýchlo do zápasu. To nie je moja slabina, ale to bude práve moja silná zbraň, lebo poviem do zápasu proste nič sa mi nemôže, zabiť ma musia. Ich hätte schon letztes Jahr gegen Vlasto kämpfen sollen. Ist ein sehr starker Boxer, wie ich gesehen habe. Wird ein sehr guter Kampf und ich bin zuversichtlich, dass ich diesen Kampf gewinne und auch natürlich das Turnier nach Hause hole. Ja, die meisten Kämpfer sagen halt, es geht mir nicht um das Geld, aber im Endeffekt wissen wir alle, für was wir das machen. Das Kämpfen muss sich ja auch auszahlen natürlich.
Und deswegen ist dieser Turnier Tipsport Game Changer eigentlich perfekt für uns. Und ist auch für mich jetzt die beste Organisation in Europa. Halt Octagon ist für mich die Nummer 1. Erhan ist top vorbereitet. Erhan ist im Stand-up viel besser. Also er hat einen Stand-up-Background. Erhan ist meiner Meinung nach im Stand viel stärker. Natürlich, man sollte Erhan nicht unterschätzen, er ist auch am Boden sehr stark. Aber sein Game ist eigentlich das Stand-up. Das heißt, Ceppo muss sich bereit machen auf eine Schlacht. Ich mag es auch, wenn ein Kämpfer keinen Rückwärtsgang hat. Und so kommen halt schöne Kämpfe raus. Und wenn ich gegen Vlasto Ceppo kämpfe, wird natürlich ein super Kampf für die Zuschauer. Eine Stand-up-Schlacht wird wahrscheinlich auch blutig sein. Trošku tuto ďalej, bližšie k vode, aby si dohodila ďalej. V 17 mesiacoch sa opäť veľmi teším do klietky, už to mám vlastne za sebou, už len doľaďujeme váhu, čiže zranenie, zaklopem si, nemá aké prísť. Trénoval som v Thajsku, bol tam Vlastik samozrejme, chalani z SFG a nejakí Rusáci, takže veľmi dobré aj wrestlingovo, aj MMA sparingy, aj všetko vlastne bolo super, takže nemám sa na čo sťažovať. Bodaj by to tak bolo, že by som zapustil 4-krát za rok, tak uvidíme, jak to telo bude držať. Viem, že tá pyramída je náročná, zápasy v nej náročné, krátka doba. Cítim, že na to stále mám, myslím si, že výkony sú stále v poriadku, čo ma presvedčil aj ten kemp v Thajsku, takže o to viac sa teším na tú pyramídu a verím, že tam urobím Rochambeau. Tento rok bude možno trošku náročnejší, lebo keď postupí, tak budeme mať tie zápasy častejšie, ale vlastne na to sme už zvyknutí, že keď je v tom tréningovom tempe, tak je málo doma a tak, takže to zvládneme ako stále. Babátko moje, neutekaj taťkovi. Nevieš, že taťkovi sa nemá utekať. Teším sa na sobotu a že sobotu zdvihnú mi ruky nad hlavu, ten pocit zase zažiť, to bude niečo krásne, viem. Krajšie, jak sladký sen. Kup si lístky a zažij turnaj na vlastní kůži. Vstupenky v prodeji na octagonmma.com.